menit ini persiapan bus-busnya mau pada diberangkatkan ya teman-teman. Nah teman-teman, itu bisnya udah mau pada berangkat ya teman-teman. Itu lagi ngabsenin dulu sama ngitungin penumpangnya udah lengkap belum. Nanti kalau udah lengkap langsung bisnya berangkat. Ini langsung menuju pusat oleh-oleh. Kurang paham ini kemana, katanya sih mau ke Gareng, tapi tadi ada yang bilang Jokem, nggak tahu nanti kemana ya, kita lihat saja. Nah ini akhirnya jam 15.07 udah mulai diberangkatkan busnya ya teman-teman, udah pada keluar. Ini jus ya, ini apa-apa kawai.
mobilnya terlalu maksain teman-teman, harusnya dia tadi minggir dulu ya kesini, itu jadi tersendat ya teman-teman. Us. Efek nggak sabaran itu teman-teman mobilnya. Terus tadi kan minggir sini bisa lebar ini, tuh maksain maju lagi mobilnya. Edan mobilnya maju terus gak mau ngalah. Tuh di belakang sana jadi sulit lagi gara-gara mobil. Nah ini kalau nggak salah ini bis yang terakhir teman-teman, udah habis, lanjut kita mengoyok.